Salmo etɔ̃lia. David ƒe ha esi wòsi le via Absalom nu. O Yehowa, aleke nye futɔwo sɔgbɔ ale, aleke ame geɖewo tso ɖe ŋunye ale. Ame geɖewo le gbɔgblɔm tso ŋutinye be, Mawu maɖi akpɔ o. Sela. O Yehowa, ke wò la, ènye akpoxɔnu ƒo xlãm. Etsɔ ŋutikɔkɔe kɔ ɖe dzinye, eye nèkɔ nye ta dzi. Yehowae medo ɣli na sesĩe, eye wòtɔ nam tso eƒe to kɔkɔe la dzi. Sela. Memlɔ anyi hedɔ alɔ̃, meganyɔ elabena Yehowae kpɔ tanye. Nyemavɔ̃ na ame akpe nane siwo ho ɖe to ɖem godoo la o. Tso, o Yehowa, ɖem, o nye Mawu, ƒo tome na nye futɔwo katã, eye nàŋe aɖu na ame vɔ̃ɖiwo. Yehowa gbɔe ɖeɖe tsona, na be wò yayra nanɔ wò amewo dzi. Sela. Salmo enelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe kasaŋku ŋu. Nye Mawu dzɔdzɔetɔ, tɔ nam ne meyɔ wò. Na gbɔdzɔem le nye xaxa me. Kpɔ nye nublanui, eye nàse nye gbedodoɖa. O amegbetɔviwo, va se ɖe ɣe ka ɣie miaɖi gbɔ̃ nye ŋutikɔkɔe? Va se ɖe ɣe ka ɣie mialɔ̃ beble, ahadze aʋatsomawuwo yome? Sela. Minyae be Yehowa tia mawuvɔ̃lawo na eɖokui, eya ta Yehowa asi ne meyɔe. Migawɔ nu vɔ̃ ne dzi ku mi o. Ne miele miaƒe abawo dzi la, midzro miaƒe dziwo me, eye mizi ɖoɖoe. Sela. Misa vɔ siwo le dzɔdzɔe, eye miɖo dzi ɖe Yehowa ŋu. Ame geɖewo le biabiam be, ame kae afia nu nyui aɖe mi? Na wò mo ƒe kekeli naklẽ ɖe mía dzi. O Yehowa, etsɔ dzidzɔ gã aɖe yɔ nye dzi me, wu ame siwo bli kple wain yeye do agbogbo na. Mamlɔ anyi adɔ alɔ̃ le ŋutifafa me, elabena wò Yehowa koe na mele dedie. Salmo 23. David ƒe ha. Yehowae nye kplɔnye la, eya ta naneke mahiãm o. Lãnyiƒe damawo dzi wòna metsyɔ kɔ ɖo, eye wòkplɔm yi tɔʋu fafɛwo gbɔe, hena nye luʋɔ gbɔ agbe. Ekplɔm to dzɔdzɔenyenye ƒe mɔwo dzi le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ to ku ƒe balime si do viviti tsiɖitsiɖi hã la, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye, eye wò lãkplɔti kple atikplɔ fa akɔ nam. Eɖo kplɔ̃ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ƒe ŋkume. Esi ami ɖe ta nam. Nye kplu yɔ gbagba. Vavãe, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa. Salmo 29. David ƒe ha. Yehowae nye nye kekeli kple nye ɖeɖe. Ame ka mavɔ̃? Yehowae nye nye mɔ sesẽ na nye agbe. Ame ka adzi ŋɔ nam? Ne ame vɔ̃ɖiwo lũ ɖe dzinye be woaʋuʋum, ne nye futɔwo kple nye ketɔwo lũ ɖe dzinye la, woakli nu adze anyi. Togbɔ be aʋakɔ gã aɖe ɖe to ɖem hã la, nye dzi mavɔ̃ o. Togbɔ be wodze aʋa ɖe ŋunye hã la, azɔ ko dzi aɖo ƒonye. Nu ɖeka mebia Yehowa, esiae nye be manɔ Yehowa ƒe aƒe me le nye agbemeŋkekewo katã me, ne malé ŋku ɖe Yehowa ƒe nyonyo ŋu, eye madii le eƒe gbedoxɔ me, elabena le xaxaɣiwo la, atsyɔ nu dzinye le eƒe nɔƒe la me.
aɣlam ɖe eƒe agbadɔ ƒe bebeƒe, eye wòakɔm aɖo agakpe kɔkɔ aɖe dzi. Ekema nye ta akɔ dzi agbɔ nye futɔ siwo ƒo xlãm godoo la ta. Matsɔ dzidzɔɣli asa vɔ nɛ le eƒe agbadɔ kɔkɔe la me. Madzi ha, eye maƒo saŋku na Yehowa. O Yehowa, se nye gbe, ne meyɔ wò. Kpɔ nublanui nam, eye nàtɔ nam. Nye dzi le gbɔgblɔm le ŋuwò be, di eƒe ŋkume. Yehowa, wò ŋkumee madi. Mègaɣla wò ŋkume ɖem o. Mègatrɔ wò dɔla ɖo ɖa le dɔmedzoe me o, elabena wòe nye nye xɔnametɔ. O Mawu, nye Ɖela, mègagbe nu le gbɔnye alo agblem ɖi o. Togbɔ be tɔnye kple nɔnye gblem ɖi hã la, Yehowa axɔm. O Yehowa, fia wò mɔwom, kplɔm to mɔ dzɔdzɔe dzi. Le ame siwo tem ɖe to la ta, mègatsɔm de asi na nye futɔwo ƒe didi o, elabena alakpaɖesefowo tso ɖe ŋutinye, kpe ɖe ame siwo lɔ ŋutasesẽ ƒe gbɔgbɔ tsixe ɖe ƒo la ŋuti. Esia nye nu si dzi meka ɖo la be makpɔ Yehowa ƒe nu nyuiwo le agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Kpɔ mɔ na Yehowa, sẽ ŋu, eye nàlé dzi ɖe ƒo. Kpɔ mɔ na Yehowa. Salmo 34. David ƒe ha. Ekpa ha sia esime wòdo aɖaʋatɔ eɖokui le Abimelek ŋkume, eye wònyae wòdzo. Mado Yehowa ɖe dzi ɣe sia ɣi, eye eƒe kafukafu anɔ nye nu me ɖaa. Nye luʋɔ aƒo adegbe le Yehowa me. Ame siwo le veve sem la, nesi ne woakpɔ dzidzɔ. Mido kɔkɔ Yehowa kplim. Mina míawɔ ɖeka ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Meyɔ Yehowa, eye wòtɔ nam heɖem tso nye vɔvɔ̃wo katã me. Ame siwo tsɔ woƒe ŋku da ɖe edzi la aklẽ, ŋukpe matsyɔ mo na wo o. Hiãtɔ sia yɔe, eye Yehowa ɖo toe, heɖi le eƒe xaxawo katã me. Yehowa ƒe dɔlawo ƒua asaɖa anyi ƒoa xlã ame siwo vɔ̃nɛ, eye wòɖea wo. Miɖoe kpɔ, ne miakpɔe be Yehowa ƒe dɔme nyo. Woayra ŋutsu si be ɖe eya ma me. Mivɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo, elabena naneke mehiã ame siwo vɔ̃nɛ la o. Dɔ awu dzatawo, eye woagbɔdzɔ, gake ame siwo dia Yehowa ya la, kesinɔnu aɖeke mahiã wo o. Miva, vinyewo, miɖo tom, ne mafia Yehowa vɔvɔ̃ mi. Mia dometɔ siwo lɔ̃ agbe, eye miedi be miakpɔ ŋkekenyui geɖewo la, mikpɔ miaƒe aɖewo dzi nyuie tso vɔ̃ ŋuti, eye miaƒe nuyiwo tso aʋatsokaka ŋuti. Mite ɖa le vɔ̃ gbɔ, eye miawɔ nu nyui. Midi ŋutifafa, eye miati eyome. Yehowa ƒe ŋku le ame dzɔdzɔewo ŋu, eye eƒe towo le woƒe ɣlidodo ŋu. Ke Yehowa klã ŋku ɖe nu vɔ̃ɖi wɔlawo be wòaɖe wo ɖa le anyigba dzi, eye womagaɖo ŋku wo dzi akpɔ o. Ame dzɔdzɔewo do ɣli, Yehowa see, eye wòɖe wo le woƒe xaxawo katã me. Yehowa tsɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu la gbɔ, eye wòɖea ame siwo ƒe gbɔgbɔwo gbã ƒu anyi. Ame dzɔdzɔe ƒe fukpekpewo sɔgbɔ ŋutɔ, gake Yehowa ɖenɛ le wo katã me. Ekpɔ eƒe ƒuwo katã ta, eye womaŋe wo dometɔ aɖeke o. Dzɔgbevɔ̃e awu ame vɔ̃ɖi, eye woabu fɔ ame dzɔdzɔewo ƒe futɔwo. Yehowa ɖea eƒe dɔlawo, eye womabu fɔ ame siwo katã sinɛ tsona la o. Salmo 46. Korah ƒe viwo ƒe ha na hɛnɔ la, ne woadzi ɖe Alamot ƒe gbeɖiɖi nu. Mawue nye míaƒe sitsoƒe kple ŋusẽ, xɔnametɔ si li ɖaa kpli mí le xaxawo me. Eya ta ne anyigba gli le zi dzi hã la, míavɔ̃ o. Ne towo ho ɖadze atsiaƒu me, eye atsiaƒutsi ɖe gbe lɔ futukpɔ ɖe nu, ale be towo dzo kpekpekpe,
Le eƒe hoowɔwɔ ta hã la, míavɔ̃ o. Sela, tɔsisi aɖe li, esi ƒe tsiwo doa dzidzɔ na Mawu ƒe du, teƒe kɔkɔe, afi si Dziƒoʋĩtɔ la nɔna. Mawu le afi ma, eya ta mamu adze anyi o. Mawu akpe ɖe eŋu, ne ŋu ke teti. Hoowɔwɔ ɖo dukɔwo me, fiaɖuƒewo mu, ekɔ eƒe gbe dzi, tete anyigba lolo. Yehowa Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la li kpli mí. Yakob ƒe Mawu la nye míaƒe mɔ sesẽ. Sela, miva kpɔ Yehowa ƒe dɔwɔwɔwo ɖa. Miva kpɔ gbegblẽ si wòhe va anyigba dzi la ɖa. Ena aʋawɔwɔ nu tso va se ɖe keke anyigba ƒe mlɔenu ke. Eŋe da, eye wòfia akplɔ, hetɔ dzo akpoxɔnuwo. Ɖe dzi ɖi, eye nànya be nyee nye Mawu. Woadom ɖe dzi le dukɔwo dome, eye woadom ɖe dzi le anyigba dzi. Yehowa Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la li kpli mí. Yakob ƒe Mawu la nye míaƒe mɔ sesẽ. Sela. Psalmo 65. David ƒe ha. Ekpae esi wòle Yuda gbegbe. O Mawu, wòe nye nye Mawu, mele diwòm vevie, tsikɔ le nye luʋɔ wum ɖe ŋuwò. Nye ameti blibo la mele diwòm le kuɖiɖinyigba si ƒu kplakplakpla, eye tsi aɖeke meli o la dzi. Mekpɔ wò le kɔkɔeƒe la, eye mekpɔ wò ŋusẽ kple wò ŋutikɔkɔe. Esi wò lɔlɔ̃ nyo wu agbeta la, nye nuyiwo ado wò ɖe dzi. Makafu wò, zi ale si mele agbe, eye mado nye asiwo ɖe dzi le wò ŋkɔ me. Nye luʋɔ aɖi ƒo abe nuɖuɖu nyuitɔ kekeake wòɖu ene. Hadzidzi anɔ nu nam, eye nye nu adzi kafukafuhawo na wò. Le nye aba dzi, meɖoa ŋku dziwò, mebua ŋutiwò le nye nunɔɣi le zã me. Esi nenye nye xɔnametɔ ta la, madzi ha le wò aʋala ƒe vɔvɔli te. Nye luʋɔ ku ɖe ŋuwò goŋgoŋgoŋ, eye wò nuɖusibɔ lém ɖe te. Woatsrɔ̃ ame siwo le nye agbe yome tim, woayi ɖe keke anyigba la ƒe tume ke. Woatsɔ wo ade asi na yi, eye woazu nuɖuɖu na amegaxiwo. Ke fia la akpɔ dzidzɔ le Mawu me. Ame siwo katã ka atam le Mawu ƒe ŋkɔ me la akafui, ke woamia nu na alakpatɔwo. Psalmo 91. Ame si nɔ Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒe la, agbɔ ɖe me le Ŋusẽkatãtɔ la ƒe vɔvɔli te. Magblɔ na Yehowa be, eyae nye nye sitsoƒe kple nye mɔ sesẽ, nye Mawu si ŋu meku ɖo. Vavã, aɖe wo le xevimɔtre la ƒe mɔ kple dɔvɔ̃ dziŋɔ me. Atsɔ eƒe fuwo atsyɔ dziwò, akpɔ sitsoƒe le eƒe aʋala te, eye eƒe nuteƒewɔwɔ anye wò akpoxɔnu kple mɔxenu aƒo xlã wò. Màvɔ̃ zãmeŋɔdzi alo aŋutrɔ si le ʋɔlum le ŋkeke me, dɔvɔ̃ si le tsatsam le viviti me, alo dɔxɔleameŋu si le nu gblẽm le ŋdɔ la o. Akpe adze anyi ɖe axawò, eye akpe wo ɖe wò nuɖusime, ke wò la, mate ɖe ŋuwò o. Ɖeko nàkpɔe kple wò ŋkuwo, eye àkpɔ ale si woahe to na ame vɔ̃ɖiwoe. Ne etsɔ Dziƒoʋĩtɔ la, Yehowa, ame si nye nye sitsoƒe wɔ nɔwòƒee la, ekema dzɔgbevɔ̃e maɖi kpe wò o, eye gbegblẽ mate ɖe wò agbadɔ ŋu o. Elabena ade se na eƒe dɔlawo tso ŋutiwò, be woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi. Woakɔ wò ɖe woƒe asiwo me, be màtsɔ wò afɔ axlã ɖe kpe aɖeke o. Àɖo afɔ dzata kple fli dzi, eye ànya avuzi le dzata dziŋɔ kple da vɔ̃ɖi dzi. Yehowa be, maɖee, elabena elɔ̃m. Madzɔ eŋu, elabena enya nye ŋkɔ. Ayɔm, eye matɔ nɛ. Manɔ anyi kplii le xaxa me. Maɖee, eye made bubu eŋuti. Matsɔ agbedidi aɖi ƒo nɛ, eye maɖe nye xɔxɔ afiae.
Salmo 129. Mɔzɔha. Mawu mo dzi ɖe togbɛawo ŋu. Afi ka nye xɔname atso ava? Nye xɔname atso Yehowa, ame si wɔ dziƒo kple anyigba la gbɔ. Mana wòafɔ naɖiɖi o. Eya ame si dzɔ ŋuwo la madɔ akɔlɔ̃e o. Vavã, eya ame si dzɔ Israel ŋu la madɔ akɔlɔ̃e loo alo adɔ alɔ̃ o. Yehowae nye tawokpɔla. Yehowae nye wò vɔvɔli le wò nuɖusime. Eya ta ɣe maɖu wò le ŋkeke me loo alo ɣleti le zã me o. Yehowa aɖe wò le wò vɔ̃wo katã me, eye wòakpɔ wò agbe ta. Yehowa adzɔ wò vava kple wò dzodzo ŋuti, fifia yi ɖase mavɔmavɔ me. Salmo 129. Solomo ƒe mɔzɔha. Ne Yehowa metu xɔ o la, etulawo le agbagba dzem dzodzro. Ne Yehowa medzɔ du la ŋu o la, dzodzroe dua ŋudzɔlawo le ŋudzɔ. Dzodzroe miefɔna kaba le ŋdi, henɔ agbagba dzem le nu si miaɖu la ŋuti va se ɖe fiẽ. Ke ame siwo wòlɔ̃na la, enana wodɔ alɔ̃ ɖina ɖe eme. Viŋutsuwo nye domenyinu tso Yehowa gbɔ, eye viwo nye fetu tso eya ma gbɔ. Viŋutsu siwo ame aɖe dzi le eƒe ɖekakpuime la, le abe aŋutrɔ le kalẽtɔ si ene. Woayra ŋutsu si ƒe dakume wole fũu, ŋu makpe wo o. Ne woawo kple futɔwo wɔ avu le agbo la me,